Yuk, coba yuk. Pak Tuwir siapa Pak Tuwir? Wih, gue dapet Dex dong. Tumben hari Mana ya, lagi baik. yang ngomong Gen Z mah, Gen Z anaknya gimana? Gen Z anaknya 2. Siapa? Aduh. Siapa? Kamu lah. Cibis offline. Cipis ini Nggak Gak internetnya. apa-apa. Agak. Orang jahat ini. Ya malam ini dari toko Udah harta gak sabar bonus lah banget kita. nih. Ini udah mukul-mukul terus nih gue nih. Udah tekan attack nih. Sekarang udah gak kayak ini ya, bangun rumah ya. Udah gak kayak Udah Titan. gak kayak bangun rumah tuh. Tembak. Ya, baru masuk. Kenapa gue jadi mati? Enggak mati. No, nggak kebagian, no. Kena tuh. Wah, si Aduh. Temo dapet semua. Borong sama Apaan nih? Yuta. Oh, panggilnya namanya sekarang juga bonus. Yuta. Yuta apa Tenggo aja. nih? Tenggo ya. Tunggu aja. Wis, Katsu. jangan aneh-aneh, Katsu. Su gitu Biar aja. aneh sekalian. Apa? Ya bisa aneh-aneh. Paku. Papa Di atas lu ada. lagi KVM Di kan. di rak ada. Bentar ya. Palu ada, Palu. Ini bapaknya pada kafe. Enggak gue sih nggak kebagian. bocil No. bocil FF-nya ngajak ini. Ya. Ya, aku MVP hore. Adil. Yang MVP prize ya, adil. Soal Biasa. Emang adil, apaan adil, Pak, yang adil, mau adil. Mau paku di mana? Iya, kawat aja. Beli kawat. Oh, ini. Apa beli dong tadi? Oh. Oh, itu Bentar, dipotongin ya? bentar. Oke. Oke. Aku lupa ambil potion. Untung tadi dapet yang itu ya. Yang kecil. Potion gue juga tinggal 21. Gimana ya? Iya, aku tadi lupa ngecek Nih. ini tuh. Ini kita masuk 10 besar semua, coy. Satu berangkat langsung menang gini. Ini lagi main rame-rame. Banyak, ada 5 orang. Wah, banyak. Apa namanya? Ada Tengo, ada Blue, Ada paman. ya biru, Udah ya. Tengo. Oke. Berapa lapis? Ribuan. Bukan. Itu Tengo ya. Ini siapa Bisa, ya? ini bisa. La bisa. Familia. La Familia Bisa. lumayan keras ya. Enggak, Bisa Prisnya sih, nggak sampai 1 harusnya. juta, bisa diajar itu. Ya, bisa. Matiin assassin dulu kali gue. Assassin Assassin atau HW nih, Ran? Iya, gua Aku kayaknya nggak bisa assassin masuk dulu kalau deh. HW ya. Oke, Iya, go, iya. go. Gua ganggu Oke. Prisnya aja. Oke. Oke. Mana Prisnya- ya? Prisnya metal banget ya. Pasti di depan dong anjir. Siapa itu kejar aku tuh? Prisnya. Prisnya. Bangsat. Tuh, Gila, Prisnya attack berapa kok kejar-kejar aku? kok sotoy kamu. Kita lihat. Mana ya? Si HW-nya mana ya? HW-nya mana ya? Gila, coy. Ini tadi udah aku hit. Dia di belakang, Ran. Oke, bentar. Gue lupa nyalain grafik ternyata. Aduh, coy. Mati, coy. Bentar. Bentar ya, nggak apa-apa, bentar. Oke. Siapa yang perlu dibantu siapa? Enaknya malah kita pakai. Blue, assassin Blue. Oke, assassin. Oh, gue Oke, kena es batu assassin. terus nih. Gua kena es batu Gue juga. kena. Wah. Gua es batu. Enggak. Aduh, assassin ini ke gue. Nggak konsen nih, maaf. Santai, ada res. enjoy. Santai, bisa. Bisa ini, bisa. Tahan dulu aja yang penting.
Oh, salah nih. Mana sih itunya? Aku dikejar sama assassin sama aku dikeroyok. Ini nih, Iya, iya, bantuin iya. bantuin ini aku di dalam sini. Ini gue lagi Iya, hit iya, assassin iya, ya. iya, Mati. iya. Oke. Oke, yo assassin udah mati. Kita semua juga Aduh, mati. mati. Iya, iya. LK-nya sakit ya ternyata Spire ya. Iya. Lumayan ya. Kaspir emang kampret. Blue ya? Loh, kok mati Iya, Blue semua? ya. Iya, Aku mati semua. nggak bisa Mati kena bergerak. LK. Blue. Kita ganti Hey. Blue. Kita ganti Blue. Oke. Kita sikat LK-nya begitu pertama kali ketemu. Kita keluar nantian aja. Oke. Gitu. Ya. Ya. Siapa maju dia bunuh Ya. atau aja. Iya, Oke. iya. Yang paling deket kita tapi HW-nya padahal HW-nya. Empuk padahal. Iya. Nggak mau loh kita yang cicil mana, nggak HW-nya mau loh sekenanya yang ya. Oke. Kita matiin si LK. Nih Ya Kaspir ya LK nih. sini ya. mana. Iya. Waduh. Wah, Aduh, bahaya. aduh, Kita aduh, kejebak aduh. semua di Iya. AW-nya. Nice Blue. Gas terus Blue. Ya ampun, aku mau mati. Ih, gila. Aku Kabur, nggak bisa kabur. bergerak. Go. Nggak bisa Oke. kabur. Ini assassin. Aku res ya. Bentar, jangan di rest dulu. Nggak bisa, darahmu dikit. Nggak bisa rest. Ih, guys. Tadi kena pojok ya kamu ya? Wah. Iya. Iya. Kita nggak bisa ngumpul si itunya. Ada HW soalnya. Ya nggak apa-apa. It's okay. Keras ya emang. LK-nya yang kampret. Mhm. No kan? Oh, ini MVP-nya LK-nya kan? Hikaru. Ini Hikaru. Iya. Tapi nggak keras padahal perisnya. Iya, bisa. Cuma emang si trik-triknya itu aja. Dia pakai PPN masalahnya, Pak. Sempat mati sekali tapi tadi. Cuma emang Iya. si nggak apa-apa. Kita coba lagi. Untuk apa optimis? Mulai. Kita harus pesimis. Nah, optimis Itu lagunya ya. siapa ya? Gua Masalahnya tadi kita lupa. dari awal udah optimis, makanya kalah. Wah, ketemu lagi nih. Ketemu lawan yang sama ya. Bisa. Ketemu lawan yang sama. Oke, sama. Jangan Sama. ngumpul. Iya, jangan ngumpul. Kita matiin dulu. Kita ke kanan aja, Blue. Oke, yuk. Cibis minta Abyssal Swarm gitu-gitu ya, Bis. Di samping fonten. Iya. Wah, pantes 2 LK speed kampret. Iya, ini di lock si assassin itu. Bangsat. Iya. Jangan ngumpul ya. Speed. Ayo, datang nih LK-nya. Aduh, lag tuh. Datang LK-nya, Blue. Aduh, lag coy. Iya, lag. Oh no. Aduh, aku Kabur. lag. sabar dulu, sabar. ILK-nya sakit banget sih. Sakit. Iya, LK-nya sakit banget. Pepen dia mainnya. LK-nya sakit banget. LK-nya sakit banget. Aduh, langsung crash. Nggak apa-apa. Si Rick ya sakit banget ya. It's okay. Gak apa-apa sih. Punya alat ternyata. Ngomong. Cibis didiemin dong. Dicuekin. Gue kalau ketemu KW Ntar dikasih jeda dikit dulu aja biar nggak ketemu dia Iya. lagi nih. Dia kayaknya gas terus. Lagi Blue. Siapa tau nggak nge-lag. Oke, yuk. Kanan lagi. Wah, kok dia udah Oh, nyampe ini sini? dari sini. ya udah Lah, ya, biasa kayak biasanya. Tapi emang keras nih kampret. Kok di Brady Speed mau mati dong. Wah, Blue nggak ngehit. Blue kena hit nggak? Nggak bisa ya?
Kena. Kena kan? Aku Kan? di lock sama si Rick. Oh iya, gue juga. Yang juga terus. Wah, bangsat berhabis piringnya sakit banget. Gila. No damage yang sekali pencet muter. Habis itu. Nggak bisa coy. Ngapain? Oh, bapuk. Tuh. Ditarik tuh. Ini tuh nggak mau ini. Pakai ini nggak? Wah, gila. Susah tuh. Lawan Al Kasper susah. Nggak masuk sama gua. 22.000. Iya. Ya bang, jadi Anjir, gua diejek dong anjir. udah pakai GoPay ya? Capek. Aduh. Bangsat emang Al Kasper bangsat emang. No, kan? Gila nggak dikasih gue No, kan? bunuh aja nggak dikasih Oh, gue. kan? Lu kena tombak kan? Ya loading. 78, 87, 8. Oh bisa. Ini nah Oh ya. bisa, Nats. Nuts. Matiin snipernya. Lurus prisnya ya. Iya. Makasih Makanya banyak. Yang rambut merah INT itu. Iya, matiin aja. Gua nggak mau deket-deket sama HW. Kalau kalian ya. HW 2 ini mau ngapa saya? Ya taruh aja, taruh. Ya taruh situ aja, Nak. Besok jam sama. Besok sama. Iya. Di mana yang INT ngo? Ente yang rambut merah. Oh, dia di Iya. dia di Konten ini ya, semua. dia di Konten semua ya. Tipis. HW-nya Di 2 konten itu. ya. Tipis. Oke, keluar 1. Go. Backup dong. Oke, nice. Backup. Aduh, jadi slime. Makanya tak Bagi, cari kok nggak ambil. ada. Yo, go. Yang merah lagi. Go. Ya, oke. Nice. Gitu. Lifestyle-nya cepet ya Jangan ini ditarik ya, jangan ditarik ya, Kak, ya. Prisnya lari. Oke. Oke. Kena, Bisa bisa kena. matiin. Semakin kamu lari, Aduh, semakin kamu nggak bisa ngelek. main. Oh, ada HW satu lagi, ta. Ngelek. Gue ngehit nggak masuk dong, ngelek coy. Padahal gue nggak sakit-sakit amat, tapi dia lari. Kok nggak kayak kemarin yang gue ya? Kenapa? Apa? Yang Yang satu kemarin HW-nya. bisa loh. Iya, Pak, HW-nya. Yang satu HW-nya selalu sama kamu itu. Dia kejar sampai temennya mati. Blue. Oi,
Yuk, yuk. Gua Oke, masuk. yuk. Ini blue. Nice, nice, nice. Gas, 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 gas. HW-nya yang satu di pojok sama aku ya. Ya, Snipernya mana Mari ya? dia. Ini Kamu nih. ngejar ya, HW. Ferrari. udah kena. Kalian Yuk, yuk, urus kita sana aja, ya, kita ini aja, HW-nya tak kejar dulu ya. Ya. Ya, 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 ya. Baru Good. diomongin. Oh, dia HW-nya dia sayang. gini juga. Sayang sama lo lagi. Iya, heran gua. Baru juga diomongin. Nice, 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 nice. Hehehe, apa? Anjir, gua nggak dapet apa-apa dong gara-gara Gua kejar sambil- dia. Yang penting kita menang ya, yang penting kita menang. Gue sambil makan ya, geng. Sorry. Iya, nggak apa-apa. Oke. Ya ampun, baru makan. Jam HW-HW berapa zaman ini? sekarang suka aneh-aneh. Jam 9. Ya ampun, Indoras. Oh, Indoras kah? Iya. Mana 88 Oh iya. Iya, mana 90 lagi. Oke, Delapan. oke. Asasnya 90. Matiin snipernya dulu kalau bisa. Oke, Kayak satu Rumi dulu ini. ya. Kalau bisa kita matiin snipernya. Mhm. Kayak Kalau Rumi, nggak, duit kalau gede ada ya. kesempatan muncul yang lain, ya. Kita matiin sniper dulu. Oke. Kita muncul terakhir. Nyembah aku aja lah. Mau jalan? Nah, gua nyembah aku dah. Aduh. Gua nge-lag lagi. Pakai kacara nge-lag lagi. Shit. Gila. Gue disikat assassin ya. Assassinnya ke gua. Oke. Pusing gua Dibawa ke Cibis aja, dibawa ke Cibis biar Cibis ngasih itu. Aduh, bentar aku kenapa ini? Nice. Katanya Aduh, nyawanya mati lagi. Wah. Nah, Cibis mati. Aduh, mati. Iya, sin X-nya di gua. Ya, loading dong, pakai loading ya. Bisa apa lah gua kalau lawannya Bapomet mah. Lawannya Bapomet, gengs. Hmm. Oke, sabar. Alapan bebek, alapan bebek, alapan bebek. Nya alapan bebek. Nya alapan. Nya bebek. Nya alapan. Nih kalau mau minum. Buka. Ini kalau nggak salah Nah, ditanyain sama Jaja assassinnya mana? Reds bukan sih? Asasinya kan? Bukan red, bukan red. Bukan. Bukan Reds ya? Bukan. Oke, oke. Tapi level 90. Level mentok. Mana mau lagi? Jangan yang itu, Assassinnya Kai. datang langsung. Oh, gua nge-lag banget cuy. Maaf cuy. Mau yang ini. Datang langsung membuat luka deh. Nggak ketolong. Kamu datang. Iya, nggak ketolong. Apa ini ngapa nih? Udah, Mak. Astaga, nge-lag banget gue. Wah, nggak oke kalau ngelag. Lu pada nge-lag nggak sih? Kayaknya jaringan Nge-lag. gua doang. Iya, Nge-lag. kagak dong. Nge-lag ya? Sama. Iya. Nah, kaput sekarang mah.
Aku pernah main tuh sama Apa itu fusion cannon? So ini handsfree-nya siapa, Kai? Bentar, Gas. aku ke Ariel dulu. ya. Mau nyanyi kamu, pakai Ariel. Iya dong. Gue coba pakai paket data ya. Iya. Gue ke Ariel dapetnya HD. Ngapain? Santai aja guys. Kalau udah, ngomong ya. Aku udah. Aku udah. Foto Aku mah. udah. Dia masih ganti atau? Tadi jaringan ya. Iya, dia ganti ini Ganti mobile pakai data. mobile. Selalu jangan ganti mobil. Yuk. Cemen gak berani voice. Mungkin lemot. Memang deh, kalau pakai voice apa nge-lag. Iya, tambah lemot memang. Ini gue di luar ya, ini enggak. Dari tadi udah berapa match ya? 4 ya? Kayaknya. 4 kok nggak 5 sih? Oh. Bisa lah ini harusnya. Harus apa? Optimis. Pesimis dong. Matiin sniper ya. Sniper dulu. Ya kasih sama-sama. sniper. Dua-duanya INT tuh. Yuk. Keduanya INT. Bisa. Iya, yuk. Yuk. Oh ini susah nih. Aduh. Loh, kok kalian masih di sini? Wah susah ini. Nge-lag ini. Ya ampun. Apa sih itu satu? Nice. Matiin lagi. Aduh. Oh, dia nggak ada freeze kan? Nggak ada HW. Ada Pris. Nggak ada HW tapi ya. Ini Dia ngapain? nggak ada HW, ya, dia nggak ada HW. telepon? Dia nggak ada HW. Oh ya udah kita kumpul langsung nggak apa-apa. Ngapain Lu, putih? lu, Lu kamu lu lama-lama. Aku lu kamu. Gua ngehitnya per 3 detik sekali dong. Gua nggak tahu lagi. Pris mana? Aku dikejar Aku nyicil dua freeze-nya ya. nih. Kamu dikejar siapa? Oke chip. Sniper. Yang pakai acaranya bapak pedang latnya. Oh, Ya ampun, sampai bako dong lu. Ini aku ya, nanti kan nge-lag bisa juga. disetun. Ngapain? Tiga pipis sana guys. Setun terus. Kan. Kon men kan. Ya ampun, nge-lag banget coy. Dia nggak patah-patah memang. Ini gue delay per 3 detik gitu loh, ping drop. Gua kalau menang nggak nge-lag. Kalau menang. Sedih kalau kalah alasannya nge-lag bangsat. Udah kabret emang ini. Emang ini Telkomsel itu kan yang salah. Ngapain jadi gua yang salah? Enggak lah. Ini bang, Pak Iwan sama gua bang. Blue. Sini ngumpul. Iya sini ngumpul.
Kok keluarin Magnus sih? Nah, itu dong. Yuta dong, Yuta. Weh, Yuta borong. Lagi, Pak. Lagi kuningnya. Itu baru itu. Nggak mau. Oke. Mau kenapa? Mau kemana? Mau kemana? Pakai ini. Saya nggak capek. Pakai Ya, lemot Ini yang juga agak tuh dia. dewasa. Bapo, Dia gimana lemot. nih Bapo? Aduh, Tadi berisik. orang kayak ini. terusnya bisa itu 500. Iya. Tadi kan snipernya 2 kan? Oh, diganti Iya, tadi 2. WS. Iya ganti guys. Ganti Gantinya WS. WS. Heeh. Gantian berarti Ganti dia kurang ganti reset orang. ya. Chat aja sih. Kalau kurang-kurang mah gabung sini aja. Iya. Nah, ini berdua sama aku ya. Kalian ngurusin yang sono ya. Si Blue kena tuh. Si kena Nah, kena apa assassin. tuh si Blue? Assassin. Iya, si Blue kena assassin. Aduh. Loh, kena lagi, ya ampun. Iya. Si Cece Blue, wait ya. Oke. Apa sih, guys? Bukan panah lari mulu sih. Ya, si Rankart mati. Loh, aku kok nggak bisa pakai skill couple ya? Oh, aku salah. Waduh gila. Ya berdua mereka. Assassinnya ini yang ngajar. Di sini. Nggak bisa. Ini asasinya pakai dagger dia. Ayo, sini. Wow, Blue. Oh, asasin Dulu, skill dia. Rankart kena mati. Loh. Aduh, mati. Gila. Ini tuh. Aduh, CD rasu CP-nya 200 detik. Iya, bikin rumah. Kilo. Enak banget ya pakai OB. Iya. Enak sih. Ayo bikin lagi. Nah, tuh mereka mati 2 tuh akhirnya. Semalam apa sih? Ayo bikin rumah. Ayo bikin rumah. Hmm. Rumah, yuk bikin rumah. Yuk, Oke, tapi Mama mantap. masih main. Saya bikin sendiri dulu ya. Sama rumah. Kasian. Ayo. Mantap ya. Itu diurusin dulu kan nggak apa-apa. Mana bisa diurusin dulu? Lagi Matt. Nggak apa-apa. Kita mah kalah udah biasa, normal. Coba kalau yang repotin si kodok pasti beda kata-katanya. Gue sniper ya gue. Oke. Ya, aku neng buru cuk ngelek wagyu. Iya, kamu ketinggalan kok. Wagyu kan daging sapi dong. Tikus. Wah, gua digigit tikus anjing. Hah? Digigit tikus beneran? Iya bener. Wah, Kamu pedes. jangan bercanda loh kok. Sumpah gua nggak bohong. Bohong dosa, gua nggak bohong. Anjing gua digigit tikus, goblok.
Zaza digangguin siapa nih Zaza Ini nih? WS-nya. Berani-beraninya dia gangguin Zaza. Aduh. Tidak Cicil semua dulu, melihat cicil apa-apa semua. ini. Zaza. Ini asasinya sama aku ya, biarin. Oke. Mati gua. Bentar, ini aku posisinya nggak di Enggak di ini auto ya? Iya. Itu ya. Ya udah deh, enggak Nah, apa-apa. udah. Blue mana blue? Oh ini blue. Makan Tikus, naik gua. Ih, jadi slime. WS-nya gangguin Kali ini gua banget. main di tikus. Lucu banget sih. Oh ya makanya. Main di mana sih? Wawen. How to Di jalan, do? Kan hujan, tikusnya pada minggir. Tikus yang Ngapain jadi gede-gede itu kita? bukan? Yang suka kelindes di Agak jalan. surut, kecil. Surut. Blue. Blue kok ya? Titis lempar. Kayak suara nih, Pak. Ayo. Kodok mau mati. Aduh, aku ditabrak. Mati dua, udah menang kita. Mereka mati dua barengan menang. Oke. Gua mulai nyicil prisnya ya. Ya. Oke. Assassin X dong. Ya, siap. Mati itu mati. Ini aku nyicil prisnya ya. Nah ya dia ya. Iya, Oke. cicil. Nyicil ini udah kayak BRI ini. Nice. Nice. Akhirnya setelah drama gua Gak susah nih. Kok Bisa itu murah-murah padahal. tikus sih gua. orang kan lagi bela tuh Pak tikus sih udanan lo terus melipir. Dia digigit tikus tau gua. Tengok digigit tikus. Iya, tengok digigit tikus. Angin. Yang digigit apa ya? Kaki Kaki lah. sama muka. Enggak, itu kamu aja. Bener kalau muka. Bisa-bisa. Makanya. Heran. Kok bisa ngomong kaki gigit tikus loh? Ya lewat. Alkoholik. Aduh, prisnya Ya. dua. Ya ampun. Aduh, 90 coy. Susah tuh prisnya. Ini nggak bisa. 90. Snipernya sakit. Wow, prisnya Iya, Ya, dia bukan. rasanya sakit. Nggak Yang tahu deh. Kayak kamu 88 aja. Waduh, semua. sakit semua snipernya. Sakit semua. IP semua males ya. HW-nya tadi. Nih. Nah, wah Farid. Kayaknya tinggal segitu sama gua. Gila, kita nggak bisa berdua bunuhnya, gila. Iya, nggak bisa. Nggak bisa bunuh siapa? Sniper. Nggak bisa bunuh Lamb of God. Wow. Udah berdua loh padahal. Dia 15.000. Gila. Langsung mati. Itu tak bangunin pakai yang saya CP. Caranya cuma sedikit. Iya. Itu ini banget apa? Sakit. Hitnya 15.000 itu. Apa-apaan itu tadi barusan. Sekilas info go. Woi, sekilas info. Itu sekilas info.
Kayaknya 1.300 bos. Wow. Nah iya, 1.300 sama 1.400 itu. Wow. Sakit, sakit, Matiin ah. sakit. Siapa yang mau dimatiin? Kok kenapa gua dulu sih? Berarti kamu yang kelihatan GG. Kamu yang diin. Enggak, muncul Masalahnya dia pertama. Enggak, karena Masalahnya kamu dia yang nggak lihat 88. event. Iya. Coba dia lihat. Udah biarin aja Nah, dia sampai akhir gitu. Dari dulu aja lah. Gak kekejar, lifestyle-nya gak kekejar. Bar prisnya no, cuman harus sedikit. 2 juta. Yang itu 2 juta darahnya. Iya, sakit. Ini Jaja yang ngalamin si Cidis. Iya. Iya itu Cidis lah. Kamu denger itu suaranya siapa loh? Iya, makanya tadi lihat loh, ini Jaja. Ambil box. Udah Cip, Oh iya, ya, ambil box. akan diambil. Satu Aku kali sudah. lagi. Oh, 1 kali lagi. Baiklah. Bonus kayak. Bonus ini. Bonus penjualan ini. Tadi lagi hektik-hektiknya, internetnya bapuk. Kenapa? Giliran internetnya nggak bapuk, dapetnya susah banget. Tuh kan, bener kan? Nih, kan Ini bonus kan. lagi coy. Ya ampun. Aduh. Tapi 50-52. Oh iya, yang lainnya 50 HW, 52. HW-nya Aduh. HW-nya Go. 2 kalau Nggak bisa maju ini, Go. kalau bisa Saya hindar tidak mau HW. ngurusi HW. Silakan kalian saja. Ini Ya udah, dikit. itu Ini yang 2 kecil, orang yang ini mati coy, aja. AW-nya coy. Jangan ngomong. Ayo. Prisnya dulu. Ayo, Ran. Prisnya dua-duanya sama aku nggak apa-apa. Iya. Yang mana Ran? Nih, lihat Yang ketemunya, cowok atau cewek, ketemunya. Awas. Nih, ketemu. Oke, Nih. oke. Ya, aku dulu deh. Oke, wes. Santai bos, Jar. mati semua Jar, bos yang jar, belakang jar. bos. Yang Ya, mati semua cewek yang bisa belakang. dihit, yang cewek bisa dihit. Yang cewek bisa dihit. Ya bisa di Yang dia. belakang mati semua, tak tabrak langsung mati. Gua nggak bisa kabur, yang cewek bisa dihit. Go. Gila, kena lagi. Ini kalau mereka menang sih gawat. Bisa ngo. Aduh, gua diincar nih. Maksudnya kalau mereka yang menang, Dia bisa menang. Ini kenapa yang makanya yang gawat yang, berarti. yang cewek harus mati dulu. Aduh, sepatu Aku terus. jangan sampai mati pokoknya. Iya. Kabur aja terus, Cik. Kabur aja terus. Ya, aku lagi nggak diincer siapa-siapa sih. Ya makanya dia mau nyoba dia. Aduh kuat. Oke, sombong sekali Anda, Nak. Aduh, mati lagi nih. 90 sih 90 tapi orang sombong. Mati lagi dong. Di Force Mati lagi dah. Enggak kan? Iya, dikit Belum lagi. kan? Kayaknya emang harus Go fokus matiin. satu. Aduh. Iya, harus Ah. fokus satu. Ini udah Nah, baru. satu. Oh, Yuk, rest yuk. nggak aku hidupin coy. Jangan dideketin, sakit Mati. dia. Ini sakit sekali Saya kalau kata gimana betul. kalau nggak mati kan? Oh, pakai OB3 ini Bin, kayaknya dong, ya. Bin. Bisa rest CD, nggak, Bi? Belum ya? CD. Couple rest. Kapal rest juga CD. Nanti aku iniin ya. Oke. Level Sabar. 5-in. Sabar Pak. Kita sedang usahakan Pak. Sabar Pak. Iya. Jangan emosian gitu dong. Enggak emosi. Ini saya dibeledek bola Bali ini. Iya. Santuari open terus ya, santuarinya open terus. Kepala Iya. saya Santuarinya open terbeledek. terus. Open kemana? Bisa. Ke Tenggo. Ini- Ke tengah. ini memang Open ke Siapa? Tenggo, Ini- open ke Tenggo. Iya. Ini keras banget. Awas. Iya. Bang. Aduh, gua diincar lagi dong. Keras banget ini sumpah. Keras. Nice. Keras. Keras Kayak gitu banget. lagi ya, Ngo. Lo habisin yang 3 tadi, habis Iya, itu kita tenang. fokus ke yang cewek. Tenang. Mau bisa dilaksanakan. Sekai, Bapak-bapak.
Apa kena handsfree? Cibis berarti bantuin hit yang cewek ya, Bis? Sudah itu tadi kan. Tadi sudah coba. Nggak usah pakai, nggak usah pakai. Dia di mana ya? Kayaknya di belakang semua. Iya, dia berharap Oke. kita mengumpul. Loh, Oh, dia Kok pasar, diam? dia pasar. Oh. Oh, dia pasrah. Itu enggak, Oke, iya pasrah. Iya, iya. enggak Dia ngehit pasar. sama sekali. Kita bingung, ternyata dia pasrah. Kadang atur strategi. Parah. Wah, langsung. Gimana ini ceritanya kok? Kok udah di luar ini? Dia pasrah tanggo. Dia Dia tadi pasrah tadi pasrah. Iya. Iya pasrah. Biar nggak nyusahin. Namanya tahu diri dia. Bete tuh dia nge-carry segitu banyak juga bete itu. Iya. Iyalah.